menggunakan krim petung, agak bongkot, tidak terlalu kandel, dan pas-pasan. Pendangan tidak terlalu kaku, juga pas-pasan. Pokoknya oke. Jadi itu tuh paling pelat. Kita gunakan pelat atau talipeti yang agak tebal, dan ini agak tipis. Ini agak tebal. Apa suaranya? Pertama kita pasang, kita cobakan seperti ini. Nah, kita cuil, pakai cuil lah ini. Nah, ini cuil. Setelah itu kita kira-kira panjangnya tidak terlalu panjang, kita pas-pasan lah. Kita gunakan tali tebal, suaranya agak ngebas atau hidup boleh seperti ini. Set. Kita tarik sampai ke ujung bibir. Sampai kecil. Setelan pelat yang saya sering gunakan seperti ini. Kalau ini suaranya ngelotok, terus ininya harus kecil, tidak terlalu kecil. Kalau kecil soalnya ngebas atas. Sudah selesai, kita lanjut ke yang kaki. Luruskan seperti ini sampai ke ujung sana. Ke ujung sini deh. Sudah, kita lalu cuak lagi ke sini sampai ke ujung sana. Ujung kanan, makan ujung kiri, sekarang ujung kanan.
ngebas, kurang penting. Ini suaranya masih kurang jernih, masih supaya ini biar agak kecil, tidak kebesaran. Kita cuil lagi sedikit, jangan terlalu parah. Kita cuil lagi nih. Kita beri cuakan lagi seperti ini sampai ke ujung biar sama yang ini. Oke guys, sekian, terima kasih.
selamat mencoba.